Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ji, aziya añí onorár muúntun Ruáingga fonnár cíkacíkir eskulor torfóttun 2 lombór sobok loiyóre házir óiyum. Tóile añára yar agor bídhiyur mazé, foóila cúrur bídhiyur mazé Ruáingga zubanor lombóroré cíki felaiyí. Aziyar bídhiyur mazé añára saiyúm dé Ruáingga zubanor hóroforé. Tóile Ruáingga zubanor mazé mot hórof asé dé 28wá. Ruáingga zubanor mazé hórof asé dé 28wá. Toi 28wá hórofor bútottun añára aziya saiyúm dé, lekíyum dé, mane 10wá hóroforé. Tóile añára aziyar bídhiyur mazé saiyúm dé Ruáingga zubanor 28wá hórofor bútottun foóila cúrur 10wá hóroforé keéngorí foré ar keéngorí leké yíanoré saiyúm. Tóile añí onoráre foóila cúrur mazé emmotto foriyóre deháiyum, toi yar baade lekíyore deháiyum. Tóile añí eçé fottí eggúa hórofottú lombór bogóra diyí, onoráttu buzíte asán ófan. Tóile fori sai. Tóile eçé 1 lombór hórof zibá asé, ibá óiye dé Ruáingga zubanor foóila hórof óiye dé ibá. Toi ibá lóti foriyúm dé añára. Tóile sai, foóila cúrur 1 lombór hóroforé foriyúm dé añára a, 1 lombór ibáre foriyúm dé a, 2 lombór ibáre foriyúm dé ba, ba, 3 lombór ibáre foriyúm dé fa, fa, 4 lombór ibáre foriyúm dé ta, ta, 5 lombór ibáre foriyúm dé tha, tha, 6 lombór ibáre foriyúm dé ja, ja, 7 lombór ibáre foriyúm dé ca, ca, 8 lombór ibáre foriyúm dé ha, ha, 9 lombór ibáre foriyúm dé há, há, 10 lombór ibáre foriyúm dé fa, fa. Tóile añáráttu kiyal gorá foribóu dé, eçé 8 lombór dé 9 lombór duwá há asé. 8 lombór ibáre foriyúm dé galoré ediyaré norom gorí. Há, há. 9 lombór ibáre foriyúm dé golar bútottu ekkána gorí abas diyaré golar bútottu nela foribóu. Há, há. Toi yar baade 10 lombór ibá loiyaré 3 lombór hórof loi ek dhoilla. Eggúa nottá bec kom dé. Ibá nottá asé 10 lombór hórof. Ibáre foriyúm dé fa, fa. Ibáre foriyúm dé fa, fa. Yían añáráttu kiyal gorá foribóu dé. Tóile 4 lombór hórof ibáre foriyúm dé ta, galoré ediyaré, zibá niki alif ba mazé ta asé, alif ba ta asé, e ta híba yá. Ibáre foriyúm dé ziloré boçiyaré mikká thalam maijjum, tha, tha hoiyaré. Tóile añára foóila cúrur mazé aré lekí sai. Aré lekíyum dé, yíantu ór mikká tulíyum, amotto inna gúañre aníyum, baade engori diyum. Ibá óiye dé a. Baré lekíyum dé, inna gúa dhat thaní ekká gorí, baade engori di. Ibá óiye dé ba. Faré lekíyum dé, inna gúa gul gorí diyum, baade ibá óiye dé fa. Taré lekíyum dé, inna ottún gúañre ainnúm. Ibá óiye dé ta. Taré lekíyum dé. Ente ki mikká lamaiyum. Uggúa modda tani diyum. Ibá óiye dé ta. Jaré lekíyum dé. Ódde dé inna gúañre ainnúm. Baade ibá óiye dé ja. Caré lekíyum dé. Ente gúañre ainnúm. Amotto ekká gúra diyum. Ibá óiye dé ca. Haré lekíyum dé. Inna gúra ottú ainnúm. Ibá óiye dé ha. Haré lekíyum dé. Ekká aniyaré. Ibá óiye dé ha. Fa lekíyum dé. Ibá óiye dé fa.